Hello everyone. Sob manu bhal thakibo koina expect kuri ase. Aro moi olop olop din video bi nahali kena bishi din hoi jaise. Hoile bi moi bi olop busy thaka pra video bi halibo para nai. Etu karne biya napabi apni khan bi. Aji moi etu ekdam ekta special bunduk loi kena aise. Bishi din pra video bi hala nai, hoile bi moi time napai kena thakishe, etu karne biya napabi. Aro aji moi ekta cousin pra tai notun bunduk loisile. Tai notun bunduk loi kena moi ke olop review kuri dibi koa pra, tai moi ke olop sai dibi koa pra, moi etu scope khan bi hali dishe, tai la scope khan bi hali dibole ahishe, aro moi etu bunduk tu olop moi olop etu unboxing kurina apni khan ke dikhabo. Etu tu tai kina time te tai etu tai la side pra kini loishe kilo te. Aro tai etu bunduk tu FX Impact Mark 3, tai 2 lakh 60 nishina jai kena tai etu bunduk tu tai kini kena ase. To bunduk tu apni khan manu khan sob moi ke FX, FX hudi thake, etu karne FX tu kinika ase koile koile tu FX tu enika thakibo, FX Impact. Etu FX Impact Mark 3 ase. To thik ase, sabi etu FX Impact tu saishe koile tu enika thakibo. Taila looks tu enika thakibo, apni khan bi sai lobi. Ekdam etu bunduk te airgun world te etu world class la ase etu. Taike itya tak tu taike beat kuribo napari na ase, ekdam number one te ase tai. Aro sob manu all over the world etu FX Impact tu etu ke bishi favor kure. To etu bunduk ase aji tu. Aro tai la magazine tu etu piche phale thakibo, apni khan bi dikhi ase etu magazine. Tai 36 pellets gushishe. Moi aji hali kena sa tu. To pellets tu 36 jaishe, tai la pellet, tai la magazine system tu phale para halibo, etu tai la Power Platinum 720 cc la ase, Power Platinum etu. Etu tai la etu safety features tu yate ase. Etu safety ase, etu fire te ase. Tai la mod system enika ase. Tai la etu cocking lever system tu yate side lever action la ase etu. Ekdam smooth ase. Ekdam smooth, smooth system ase aro apni khan yate dikhibo nai etu macro wheel. Etu tai la macro wheel ase, etu khan etu power adjuster la etu khan sob ase. Etu macro wheel te adjust kuribo para la etu ase. Etu hammer spring la ase etu. Hammer spring la etu adjust kura la ase. Yate pressure rig aro etu rig pressure aro etu bar te kiman ase etu khan check kuribole etu pressure bar khan etu khan ase. Yate bi ase etu. Etu tu Platinum la rig ase, tai la manometer ase. Power Platinum la. Aro ekdam lightweight ase, aro ekdam handy, easy to shoulder, aro tai bullpup thaka pra, bullpup system thaka pra, iman lamba bi nohoi, aro ekdam handy, easy to, like, kot kot hoile bi, eni jungle te bi, bhera time te bi easy to shoulder, easy to shoulder, aro ekdam lightweight, compact hoi kena, ekdam etu khan features karne etu FX tu, Impact tu ekdam bhal thake tai la. Aro dusra tai la features tu yate bi etu, yate knob yate ekta ase, etu bi power adjuster la ase, etu bi, etu khan bi adjust kurina cholabo, etu khan sob fine tune kuribo paribo. Kiman kiman apni etu pellet pra loi kena, chutu chutu pellet pra loi kena, slug kiman dangor dangor hoile bi etu khan bi sob adjust kuri kena cholabo para la hisab te etu banai kena ase. Aro bunduk te features ki lage, ki ki setup lage, etu sob para la etu system pra etu FX tu banai kena ase. Etu karne aji tu moi olop enika short videos, iman lamba bi nohoi, eni iman detail bi ja nai, hoile bi FX Impact etu M3, ekta cousin pra tai pra ani kena ase, etu karne olop sai dibo koa pra etu sabole ahi jai ase, etu karne moi etu aji video tu olop hali ase. Aro etu FX tu it is worth buying it. Ekdam tai 2 lakh 60 nishina para kinishe hoile bi, poisa tu jaishe koile bi etu worth it ase tai. Etu bunduk tu enika poisa jaishe koile bi ekdam worth ase tai la. Aro tai la shooting capacity khan ekdam high range te bi, long range te bi maribo para la system te etu khan banai kena ase. Etu karne FX tu apni khan bhal lagise koile tu kini kena cholabo pare koina moi bi tu etu advice di ase. Aro tai etu, tai la etu Bath plate khan bi adjustable enika adjustable kuribo para la ase. Aro moreover etu tahan etu FX Impact te tu etu mohan etu back rider, tala back rider system khan bi halibo pare. Aro etu shoulder plate, etu bath plate khan bi etu khan bi modify kurina para, modify kuri kena pari, modify nijor tahan etu Saber Tactical khan thaki, etu khan thaki, etu khan ba tala system khan bi upgradation la tala system bishi ase. Etu karne apni khan etu khan upgradation kuribo mon ase koile etu khan bi paribo. To aji tu ini etu moi olop etu FX Impact etu apni khan ke dekhabole etu ahai ase. Etu karne next time te aro moi bhal para proper review khan ki ki khan kuribo. To etu FX Impact cholaishe koile tu ami khan etu bipod khan bi, etu bipod system bi hali kena cholaishe koile bhal. Bipod system bi cholaishe koile tu aro ekdam aro more stable. Shooting te olop stable pabo kuishe koile tu etu apni stable pabole mon ase kuishe koile bipod khan bi etu khan halibo paribo. Enika system hali kena enika fold away kuribo paribo enika. Bipod system khan bi. Aro moi olop dekhai dibo tala shooting position khan. Enika kurina. Sorry. Enika rakhi kena mohan etu zeroing kura time te bi eni ekdam, ekdam aram para hold kuri kena etu para la ase, maribo para la. Ena karne easy kurina shoulder kurina maribo para la ase sabi. Discovery etu moi ete tala scope hali kena thaka tu VTZ etu 4x16x42S FIR la etu Discovery la scope hali kena ase. Sufficient ase ni air gun ase etu. Zoom bi bishi ase tala. Etu 16 ase, zoom bi. Ena zoom kuribo para la ase. Bipod tu moi etia hat para eni tight kurina thaka para enika giri ase. Moi tu etu olop screwdriver loi kena tight na kuribo paribo. Etu tu moi eni hat para tight di kena ase, etu karne giri la ase. Aro eni testing ekta apni khan ke, etu moi ekdam free jaga te ase, open space ase, eku kiba free space te ase, etu karne moi ekta eni ete khuri te mari kena apni khan ke dikhabole. Tai la etu firing tu kini ase. Etia etu moi safe mode te ase. Etu factory setting ase, factory para ki ase, etu he ase. Aro etu moi olop penetration tu apni khan ke dikhabole. Sabi. Penetration power dikhabole sabi etu. Sabi eman deep te ghusi etu bi. To factory para kini ase etu, eni etu setup te ase. Eni video tu eman tak he ase, eni short para olop dikhai dia ase etu. FX tu ki ase moi proper tu moi aji koi dia nai hoile bi etu one of the best PCP in the world ase so far, aji tak tu dusra bi ulai ase hoile bi FX Impact tu tai la naam ase, made in Sweden ase, tai Sweden made ase. Aro dusra din te moi olop detail para jabo, aji tu eman he ase aro till then keep watching. Thank you. Thank you so much for watching. See you next time. Number 12.